Na ta'abut ne tagna' ellew kadja'anin, pagkakande pan ga'i sinagetan pasuligin. Ellew miya'an, subey me' a'ahin numbali' anak bili-bili. Kakande pangessebande, pamaluwas Tuhan bangsaden amban kamatey la'i si lahat Misil awwal ley. Tinilew si Isa we' me' tindegnen, pa'inde, "Tuwan, antag kami kabaya'annu pī manyapan ka'u pamanganannu pagkadja'an inin." Dina'ak we' si Isa me' tindegnen duwangan, duk pa'inne si siye, "Pī kam dem puweblo miya'an. Niya' iyan a'a tasampangbi la'i magbo'o kombo', isihan bohe', nuhut kam iye. Duk bang ne iye pa'asek dem luma', pa'inunbi si dapu' luma' miya'an, 'Dina'ak kew tinilew we' guruhin, bang antag ko' bilik pagjemu-jemuhanne, duk me' tindegnen para si kadja'an pangessebanin.' Manjari, niya' iyan paketehanne ka'am bilik luha, la'i diyata' luma'." Pa'in si Isa, "Andang ne panyap bilik miya'an, la'i ne kam maghatul kinakantenbi." Manjari, lumengngan ne me' tindegne duwanganin pī si puweblo, duk takitede la'i sa pangaka si Isa siyehin, duk maghatul ne siye la'i para si pagjamu-jamuhan pangessebanin. Pagsangem ne, hap pī ne si Isa si luma' miya'an, magtuhut duk tindegne 12hin. Sasang de ningko' si lamisahan magkakan, pa'in si Isa si me' tindegnen, "Sabennal, akahante ka'am, niya' dangan si ka'am muddihan aku, sawe'ku magtuhut mangan." Magtawus siye dukka duk magganti' siye nilew iye. Pa'in dangan-dangan, "Bugtu' duma'in aku, Tuwan, e'?" Nambung si Isa, pa'inne, "Mamuddihan akuhin dangan ka'am, duk magsawo kami mangan si dembuwa' pinggan. Aku inin, Anak Manusiya'in," pa'in si Isa, "matey du ku, pegge' iye iyan ganta'ankun, sa sinulat dem kitabin. Saguwa' maka'ase'-ase' te'ed a'a mamuddihan Anak Manusiya'in, gampe' a'a miya'an ga' inanakan." Sasang de mamanganin, ngeddo' si Isa pan, duk pagubus iye magpasalamat si Tuhan, kinepak-kepak we' ne bu pinangurung we' ne si siye. Pa'inne, "Ngeddo' ka'am, pan inin barankun." Manjari ngeddo' iye sawan, duk pagubus iye magpasalamat si Tuhan, pinangurung we' ne si siye, duk nginum siye kēmon. Pa'in si Isa si siye, "Inin laha'kun, sōng bu'us, sabab me' a'a ekka. Inin tanda' we' tumanan Tuhanin du janji'nen. Sabennal akahante ka'am, puwas inin ga'i ne ku nginum bohe' ubas balik, samantan ga'i pe ku nginum ininum ba'ahuhin dem pagbaya'an Tuhanin." Manjari ngalang siye dambuwa' kalangan pamudji Tuhan. Ubus bu paluwas ne siye pī si kud Jaytun.